oleme täna siin siis nüüd neljakesi. Rauno Ristoga ja... Kolmekesi. No loom on ka. Loom siia! Timmu! Loom tahab jälle naistesse minna, jah? Et oleme siin täna neljakesi, siis emmen veel kodus ravib. Et teeme täna siis, teeme ühe puu challenge, selles mõttes, et teeme tule üles ühest puust. Kasutame lisaks ainult nööri. Ja nööri kasutame siis selleks, et vibuga tuld teha. Et pilpad asjad selle käima puhumise tuusti ja kõik kartsume teha sellest ühest puust. Vibu ja kõik sugu tarvikud. Et polegi ammu jälle koha peal leitud materjalidest nagu harjutanudki metsas vibuga tule süütamist. Et siin natuke tuulasime ringi. Siin on jubedalt selle viimase tormiga jälle puid ümber kukkunud igal pool. Aga neid ümber kukkunud puid me ei kasuta. Me leidsime siit ühe paju, mis on siis kuivanud. Et proovime selle asja teha sellest ära. Kõigepealt vaatame, kas see üldse kõlbab. Et saime ta maha ja vaatame, kas ta seest... Sentrist on nüüd see piisavalt kuiv. See tundub on siin viimane suvi ära kuivanud. Ja võtame kuskilt ülevalt poolt või kuskilt keskelt mingi tüki ja vaatame, kas see on piisavalt kuiv. Võtame kuskilt juppi, lööme nõhki, vaatame ja teeme ühe pulga. Vibu jaoks valmis tegema. Nii. Pulk valmis, nüüd samas puust teeb selle alumise tüki siis ka, kus peal hakkab see pulk pöörlema. Nii. Sentri osast siis sai võetud võimalikult. Siit on aasta rõngaste järgi veel näha. Ja teiselt poolt, kus poole see pragu tuleb sisse, sai see koore osa ka mingi sentimeeter poolteist veel maha võetud, et oleks võimalikult kuivem. Ja nüüd valmistame ka ülenud jupid siis samast puust. Tuleb siis vibu teha ja tuleb siis teha unnik laastu veel ja mingisugune pind alla ka ja loomulikult küttepuud ja peenemad pilpada ja kõik see sinna juurde kuuluv. Nii, lõikamisjäägid võtame kaasa ja paneme juba, nad on ühelt poolt kuivad seest poolt küljest. Neljas poolt on märjad, aga need saame kasutada juba nii-öelda lõkke põhjana ära. Et meil maast nii palju niiskust ei tuleks, et laume need siia alla, need lähed veel lõpuks põlema. Antake lumest puhtamaks ja käivad küll. Noh, hiljem paneme veel. Nii, ühest puu sentri tükis siis teeme omale käima puhumiseks peent laastu. Esialgu nii peenikest, kui saame. Hakkab juba väikselt kagonemaga. Suht udu peened tuleb teha, et paremini selle hõõguva tükikilest tuld võtaks. Ma teen niimoodi nagu featherstiki, nagu sulepulga ja siis lõikan siit küljest need ära. Niimoodi kogun neid nüüd praegu. Piisava unniku, et teeme täna siis normaalse korraliku ettevalmistuse, mitte kiirustades, et jälle nassu ei läheks see üritus. Nüüd sai siis valmistatud unnik niukest peenemat pilbast ja nüüd on vaja meil natukene jämedamat pilbast, päris tütte puud, aga kuskilt peame saama ka vibu, et ma arvan, et siit tuleb see vibutükk. Siin on sõikene natukene juba sõikene paras. See on märg. Panas kurv järgi. Võib märg olla, siit tuleb vibu. See pole oluline. Ja meil on siin veel puud järgi, et saame omale saas lõkki jagu päris küttepuud ka siit. Aga
Aga nüüd jah, teeb selle vibu valmis ja siis hakkab juba varsti jah sisse põletamine ja tulevantamine pihta. Nii, ettevalmistused on nüüd tehtud. Nüüd hakkab siis sisse põletamine. See tükk tuleb siis sellel alumisele tükile tuleb siis nii-öelda see lohk sisse kulutada. Ja siis lõikame alles selle koogi tükisuguse või pitsatükisuguse tüki välja ja teeme päris tule üles, et nüüd ettevaatlikult, et me lumiseks ei tee liiga omal seda õiget kohta. Ja anname nii. Ja ülemine tükk sai ka samast puust vahepeal tehtud. Ma tunnen tossu kõhe. Ülevalt kärsab teid. Igalt poolt kärsab. Ma näen, et ülevalt kärsab ka. Ülevalt ka juba kärsab. Nüüd tuleb ülevalt poolt. Nii, sellest... Nüüd isegi ülevalt. Sellest lohust piisab, et nüüd teeme sisse lõike siia, kohe näitan. Ülevalt natuke tule sealt. Teeme siit sisse lõike ja siis hakkab juba päris tule tegemine. Teeme siis ära. Algul vaikselt, nüüd ikka kogume puru. Kas nüüd läks põlema või? Vara veel öelda, aga tundub, et läks. Ma tahaks, et läks. Ega see metsast leitud, koha peal tehtud materjaliga ei ole nii lihtne nagu muidu, nagu kodus kuivatatud. Aga tundub, et läks jõuguma, aga laseme tal nüüd natuke koguda. Ja Risto võtab nüüd kaamera enda kätte ja proovib jälle, et väga ei värista. Vaata ekraanilt ka, mis sa filmid, eks ole? Meil pole siin statiivi ega värki kaasastena käsitsi. Filmimine kõik võtta kindad ära. Nüüd läheb meil siin see tuust, mis sai tehtud siia peale siis. Tame natuke pealt ära, midagi on natuke pahasti siin. Võibolla teeme nii, et hoopis paneme siia tuusti peale. Selle. Nüüd võtame. Laseme tal koguda veel veitsa siin. Natuke suuremaks. Nii, ettevaatlikult. Tuul aitab kaasa siin meil.
kas ma ei näegi? No veel ei ole, siin on nüüd kriitiline moment, et see asi meil ei kustuks, on vaja need väiksemad tikud veel saada ennem ja siis alles suuremad ja lõkke ei ole ennem valmis, kui suured puud põlevad. Ei. Toome need heina ära. Heina me ei pane peale siia, me pidime tegema challenge ühest puust kõik asjad, siia ma oleme kõik ühest puust teinud. No, ütleme, et on. Ses mõttes, et siin ei saa enam väga midagi valesti minna, et meil on ilusad peened pilpad peal ja eks siis vaatame, kui juba päris suur tuli on üleval ja lükkame siis saas lõkid peale. Siit on näha, kui märk tegelikult see puu oli, siin täitsa susiseb, kui nüüd kuulate. Aga mul õnnestus ikkagist selle tsentriga tuli üles saada, kuigi tunda oli, et see tsenter oli ka niiske. Ega siin talvisel ajal ja siin on ju, pole ju kuiva olnud, terve tal läbi on ju sadanud ja siis jälle sulatanud ja külmutanud. Ja tegelikult ma videosse ei pane seda. Aga ma kolm korda puhkasin, tähendab ma seda tuhka üritasin, kui see esimene tuhk oli kogunenud või see puru sinna see tume, siis esimese selle nii-öelda lõpukiirendusega ma teda hõõguma ei saanudki, teisega ka ei saanud, kolmandaga sain alles, aga ma ei hakka seda nii pikalt siia sisse panema, see aitabki seda, et tegelikult see puru, mis tekkis see tume sinna, et see ka oli ikkagi suhteliselt niiski, alles kolmanda korraga ta kuivatas selle nii piisavalt ära, et ta nagu süttis, et see talvel või märjal ajal loodusest leitud materjalist, mis ei ole kodus ahju peal kuivatatud, see vibuga tule tegemine nii lihtne ei olegi. Ma olin juba vaikselt unustamas, kui hull see on, sest ma ei ole nüüd päris mitu kuud otse loodusest toetud kohe materjalist nagu teinudki. Koolituste me alati teeme ju ahju peal kuivatatud materjalist, kodus kaasavõetud materjalist. Sellepärast üksikud, kes te oletegi koolitusel, selle tule käima saanud, et arvestage sellega, et see oli ette kuivatatud materjal. Et minge prooviga ja pange ennast proovile niimoodi metsas, et kus te nii kui koha pealt korjate materjalid ja prooviga ka niimoodi teha. Vaadake, kuidas nii õnnestub. Aga ega midagi, me siin nüüd ootame, kuni see asi meil siin enam-vähem süsaks ära põleb ja siis teeme saas lõkkid ära. Ja siis võibolla lähme veel päsikuid ka otsima, poosid tahad päsikuid otsida, meil on kodus siin varud otses ka, tasapisi hakkavad saama. Ja Rauno Sutikas arvab siin, et võibolla teeb mingid businessid ka veel, mõtled jah? Et kogub mingisuguse hunniku kokku seda kuivatab ära ja siis müüb maha. Aga no vaatame, kas meil on õnne täna, leiame siin päsikud või leiame, peame minema siia enda lähedale metsa kuskile üksuse piirkonda, kus me käinud ei ole siis veel. Mul on juba kosti täis. Me peame minema kuskile, kust me veel ära pole korjanud, et eks siis ole näha, kas leiame täna, sattume hea koha peale. Mul on mingi kasti täis. Nii, nüüd meil siis on kodus tehtud ühed saslõkid selle sibule marinaadiga jälle nagu ikka. Et sibulek rõbistame nii sama ära, aga sibulaadika marinaadiga. Aga need lihad siis jah. Paneme juba peale, vaata näite siia. Siin juba saab teha, need ei ole veel päris ära põlenud, aga ma keerasin need halud niimoodi teist pidi, et need sööstunud pooled üles poole. Kui me tahame veel saagasid otsida, poisid ilmselt tahavad, siis me peame siin natukene kiirustama, et ega siin ei ole ka enam valget aega kõige rohkem. Ma tahan. Kui me ikka paar kiltse tahame veel siin mööda metsa tallata, saagasid otsida, siis meil on vaja kiiresti ära süüa ja võimalikult kiiresti minna sinna. No tuli Risto krõbista seda sibulat juba toorelt siit. Seda kõlbab toorelt panna. Ei, ma ei taha. Nii, need on kohe majustamiseks ja see läheb siis niimoodi meil siia. Jaa, torsti saab valmis ja siis hakkame sööma. Lihad hakkad valmis saama. Jaa, ai kurva. Noh, on ilusad asjad, jah.
Natuke laseme ikka veel ja siis, siis on päris hea. Väga suitsune ka ju. See oligi hea, et poolenesti tulepeal sa tehtud, see suitsu ja kõike tuli ka. Ma võtsin pizza. Loomal on oma ka, aga loomal on vaatame, mis siis ütlen. Täiesti läbi kõpsend hea ka. Metsavärk on ikka hoopis teine, isegi metsas grillides on. Hoopis teine kui kodus grillides on. Ja. No jah. Jõuame veel pässikud ka otsima minna või tahate? Saagasi ka. Ma ei tea. Pässik ongi saaga. No vaatame. Jahutame natukene veel kaskede poole. Nice! Tulime ikka saaga otsingule. Siin on kellegi jäägid ja siin oli kohe... No siit on paha. Ristad allas juba ühe eile ära. Kas siin on suur põder läinud või? Jah. Jah. No võt, oleme siin kaskede vahel. Siin on küll noored kased, aga mõned on siin tagapool ka suuremad. Et siin ei oleme ennem kunagi otsinud. Siin lähedal olen otsinud ja siin oli palju. Tähendab ka siin võibolla palju. Et eks nüüd hakkame skännima seda ala siin läbi. Leidsime kase, tahtub palju. Et ei saa ju mööda minna. Et pässikud pole veel leidnud, aga meid pidurdaski enne üks muu ressurss. Et niimoodi harva leiab selliseid puid, kus aga hästi seda udu peent kase tohtu niimoodi lahtiselt on. Et me siit võtame omale. No ei saa minna mööda. Ja. Ei saa lihtsalt tuletegemise asjast lihtsalt jätta teistele siia. Ja kas jääd peale, aga... Kull. Tasa, kuulame. Jaa. Siin on nüüd mingi lukkas aelend. Kes see siis on siin? Ei saagi aru. Oot. Karva jäänused ka veel ja. No näed. Näed, kus on püherdanud siin. Ei ole karu. Ma ei tea vahet praegu, kas mets siga või põder või kes siin on. Äkki siga hoopis. Oota. Siga minu alus. Jah. Näe siin ka. Näe, kus on aelend siin. Siin näeb väga hästi jälge. Siin näeb siin. Launa ära tee jälle seda jälle. See on sikk. Vesi siin riipa liiga palju ära. No nii, tähendab pässikud täna uuest piirkonnast ei leidnud. Aga ma vesi siin juba liiga palju ära. Jah, et paneme kodu minema. Eks siin nüüd on aega. Mingi päev tuleme uuesti kuskile otsima siia ja võibolla läheme homme jõekale uuesti. Vaatame, mõtleme. Miks numbrit teispidi kaivad? Ei tea. Aga ühesõnaga ega midagi. Näeb jälle järgmises siis jah.